Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 9 akan menampilkan video swamedikasi tentang batuk yang disertai dengan pilek, di mana saya Utari Dwi Kirani berperan sebagai apoteker. Saya Susira Perdana sebagai TPK. Saya Tiara Apila Putri sebagai narasi. Saya Sri Lestari sebagai pasien. Saya Selina Filiningsi sebagai pendamping pasien. Baiklah, selamat menyaksikan. Seorang wanita berusia 50 tahun datang ke apotek dengan keluhan batuk berdahak selama 2 hari. Ia tidak memiliki riwayat alergi apapun dan belum menggunakan obat apapun. Pada kasus ini masih bisa diatasi dengan menggunakan swamedikasi. Selamat siang Ibu, bisa dibantu Ibu? Siang Ibu, ini saya mau beli obat untuk ibu saya. Baik Bu, tunggu sebentar ya Bu, saya panggil apotekernya. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, silakan duduk Ibu. Selamat siang Ibu, saya apoteker Utari Dwi Kirani yang bertugas pada siang hari ini. Ada yang bisa saya bantu Ibu? Siang Ibu, ini saya mau beli obat untuk ibu saya. Oh, untuk orang tuanya ya Bu. Baik ya Bu, saya mau minta identitas diri orang tua Ibu dulu ya Bu. Nama Ibu siapa Ibu? Nama saya Bu Sri, Bu. Bu Sri, umur Ibu berapa Bu? 50 tahun. 50 tahun. Baik Ibu, boleh disebutkan apa saja keluhan yang dirasakan saat ini Bu? Jadi begini Bu, ibu saya ini sudah 2 hari batuk, terutama di malam hari Bu, dan disertai juga dengan sedikit flu. Oh, sudah 2 hari ya Ibu. Kalau untuk batuknya itu saat ini kering atau sudah berdahak ya Bu? Untuk batuk ibu saya itu berdahak Bu. Oh, masih berdahak. Kalau boleh tahu ada demamnya nggak Bu? Untuk demamnya itu tidak ada. Berarti pileknya aja ya Bu. Kalau untuk ada rasa sesaknya nggak Bu waktu batuk gitu Bu? Tidak ada Bu. Tidak ada. Baik Ibu, apakah Ibu sebelumnya sudah mengonsumsi obat? Belum ada Ibu. Kalau untuk riwayat alergi obatnya ada nggak Bu? Tidak ada. Tidak ada juga. Jadi kalau untuk riwayat penyakit yang lain, Ibu selain penyakit saat ini ada? Tidak ada Bu. Tidak ada. Suci, Ya Bu, tolong ambilkan resep obat ini ya. baik Bu. Ibu, ini obatnya Bu. Baik, terima kasih ya Suci ya. Ya Bu. Baik Ibu, di sini ada 2 kombinasi obat yang saya kasih ya Ibu. Yang pertama ini ada ambroxol untuk mengencangkan dahaknya. Di sini saya tambahkan CTM untuk mengurangi pilek dan gejala alerginya tadi Ibu. Dan untuk ambroxol sama CTM ini boleh diminum bersamaan ya Ibu. Diminum itu 3 kali sehari setiap 8 jam. Nah, kalau untuk CTM ini memang menyebabkan agak kantuk sedikit Bu. Jadi dikurangi aja aktivitas di luar rumah ya Bu. Kalau untuk penyimpanan obatnya bagaimana ya Bu? Kalau untuk penyimpanannya, Ibu ada kotak obat di rumah? Ada Bu. Nah, kalau ada, Ibu boleh gabung sama obat-obat yang lain, disimpan aja di kotak obatnya ya Bu ya. Baik Ibu, apakah Ibu sudah paham dengan cara penggunaan obat yang tadi Ibu? Sudah Ibu. Kalau begitu boleh saya minta waktu luangnya untuk menjelaskan kembali tentang cara penggunaan obat yang saya jelaskan ke Ibu. Baik Ibu. Jadi tadi Ibu kasih 2 obat, ada ambroxol sama CTM. Ambroxol ini untuk pengencer dahaknya, kemudian CTM ini untuk flu dan gejala alerginya. Keduanya diminum 3 kali sehari setiap 8 jam Bu. Untuk penyimpanannya itu di kotak obat dulu pastinya. Baik Bu, kalau misalnya nih ya Bu, 3 hari ke depannya lagi setelah mengonsumsi obat belum juga reda batuknya atau disertai dengan rasa sesaknya, Ibu boleh konsultasi lebih lanjut ke dokter ya Ibu ya. Jadi ini ada terapi tambahan untuk Ibu, bisa dikurangi dulu makanan atau minuman yang manisnya, yang berminyak, dan banyak minum air putih yang hangat ya Bu ya. Baik Bu, ini obatnya ya Bu, jangan lupa diingatkan ibunya untuk minum obat 3 kali sehari ya Ibu. Semoga cepat sembuh ya Ibu. Terima kasih Bu. Terima kasih telah menyaksikan.